To je sramota. Kdo je to naredil? Luškanje. Rad je bil take perfuknene filme. Zdaj pa še tistega vikinga prevleku. Maybe we should go to the police. No, we don't want the police. Bad idea. No police. Vse te so pa itak eni sami levakari. To je napad na uradno osebo. Mislim, se mi nimamo nič proti takim, ampak... En red pa mora biti. Siltric or Silverson, that's my name. Siki. A ste vi vsi idioti? Čak. Imam boljša ideja. Seks turizem. I would like to go to space. Skoraj sem se polulala. Moj življenjski projekt gre na odpad. In to na moje stroške. A smo se pohecali? Pravkar smo bili priča delu popolnega idiota. Mal gnarja, mal muske. Plus prekratek rok. Jaz česa tazga še nisem videl.